Ebi byona bigambirwe eizooba rya nyomwebazyo obu abeegi aha rurengo rwa yunivasite beitu enzaarwa za Sheema bariyo nibatongoza ehururu y'okutandika kusetinga ebigyezo ebirahwere abarumuna aba n'abari omu rurengo rwa siniya hamwe na purayimari. Kandi ezo exams ezo niziza kukorwa omu mashomero ga secondary na na primaries eziri omuri Sheema district na mbwenu hati turiyo nitu makinga sure that twayetorora omu district leaders, RDC, DO, chairperson wa LC5, CAO kugira ngu tufune authorization aku tukubaasa kutandika project egyo eya examination kandi tutaine orusa kuruga ki omu bakuru abo ab'okwebembera district. Ahanu owabaireho minisita wa sayansi na tekinologiya kandi patron w'ekibiina eki eky'abeegi ekya Sheema University United Association ayongyire kubaheereza obuhabuzi. Mbwenu ninteerera omuranga eminyeeto yaitu ya Sheema nkaaba na munonga abari omu za yunivasite n'eminyeeto etari mu yunivasite kwonka eri omu mashomero agandi nangwa n'eri eri omu byaro kugira ngu buzima bagumizemu basapotinge naaba batakusapotinga batandike basapotinge ekibiina kyaitu kya NRM basapotinge Purezidenti Museveni na puroguraamu ya Purezidenti Museveni. Elioda Tumwesigye ayongyire yasiima Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni n'amahe ga updf ahabw'obusingye oburiyo omu ihanga Uganda. Noreeba abantu boona nibaruga omu nsi yoona za Burundi, nibaruga za Nigeria, za South Africa kuza kureeba Purezidenti Museveni okubashomesa. Hati itwe oshanga itwe nitumukwata eijaga. So nyowe ningira ngu eminyeeto buzima tukuratire ebi purezidenti arikutuhabura, tukoragane nawe, atuhe puroguraamu ei turiyo nitugyenderaho buzima eihanga ryaitu rigume riine obutebeekana, riri buhooro kandi riri gye, reero bwanyima tube assured ahabwa nyentsya. Naaba ninshaba eminyeeto yaitu ya Sheema disiturikiti kugira ngu turuge omu opozishoni tugaruke omu NRM because NRM n'ekibiina kyaitu ekitwihire kare kandi ekituzahwire and ekiine developmental things. So as you grow up and exercise leadership, please don't be shy. Don't be shy to know people who are already especially in the field and working and have connections. Have connections. You cannot imagine how many connections we have. Sometimes they lie there. There's even nobody also remember that you can give to. Ask Dr. Elliot about how many connections, especially with science and the projects, the various projects he has worked on. Several, several. Eliud agarukire yaakabukira abooro ab'okutwara eminyeeto aheeru y'eihanga okukora emirimo omuri obwa house girl n'ebindi kandi bakutwara aba baine za diguri. Kuruga omu South Africa beene bafire omu desert ya Libya bategyereza kuza aha bwato. Ahabwaki bata aha bwato? Abantu aba abahaire esente abarikubaha esente baruga bahika omu bwato omu Mediterranean Sea babashukamu bafa. Omuzi w'emizi. Yet Uganda has a lot that it can do. Ebitubaasa kukora omu Uganda twaguza Congo, twaguza Tanzania, twakutwara nka India. Why can't we do it? What do we need? Can we organize ourselves? Oihireho okukora ebizaamu n'ebindi bingi, aba nibagira ngu n'ab'okukora eki beetsire debate omu mashomero ga siniya n'ahandi nk'omuringo gumwe gw'okwongyera kubangura abeegi abo nyentsya babe ab'omugasho. Amakuru aga gaashakwa Michael Atwakiire.